Quando staba a mirar pa ls telhados, scurbri un filo d'aranheira que atrabessaba la rua. Adonde stará l aranhon? La bida stá chena de filos que nun se l conhece l antuante. Únan al mesmo tiempo que préndan. Adonde ye qu'únan? I adonde ye que stá presa la bida? La bida dun bielho stá presa por filos. Hai filos an que l aranhon somos nós. La liberdade ye esso, fazer ls filos para mos ligarmos adonde queremos star unidos. Filar ls filos que mos préndan adonde mos queremos prender i squechá-los apuis se mos dir la gana. Cumo l'aranheira, a las bezes bonda l aire para botar abaixo ls filos que filamos. Hai que star siempre a filar. Ou para cumponer ls filos que se partírun, ou para angurdar ls que quedórun meio andebles i reforçar ls salagres. Fazer pula bida. La bida ye un beldre que filamos. Nien por tener 80 anhos sei filar melhor do que quando era nuobo. Hai ciertas cousas que, quanto mais se bai para bielho, menos se sabe.